Ni tribe gani inakuanga na mademu warembo? Wakikuyu. We are extremely happy. Na Wakikuyu wakiwekwa kando, ni tribe gani ingine inakuanga na mademu warembo? Kikuyu bado. Oh my God! Wow! Wakikuyu bado? What about the other tribes? Hao ni magoons. Ati hao ni magoons? Kuyu aikia Gikuyu ni athaka kuri riua wenda kuigua wega caria muiki Mugikuyu thina wao ni umwe mendete kuina mugithi anie witu Mugikuyu ona wetu ndũraigua ndingĩtigana nawe kairitu wanyenda nĩndĩgũtwaraga ikeno nĩnjuya Gikuyu mwendete kuina mugithi